So, Herr Leitscher, hier nochmal, was er über die Hunne geschrieben hat. Oh ja, oh ja. Ich bin so viel wie selte einer gereist in annere Herre Länner. In Russland, England, Portugal, do war ich auch schon überall, selbst bei de Lappe und de Finne, in Spanie und im Balkan hinne. Doch wann ich heimkumm, sag ich als, am liebste han ich doch mei Palz. Dann unser Palz, die is viel schöner als wie die annere Herre Länner, so freundlich, lieblich und so klä. Ach Gott, was is mei Palz so schä. Doch frieher in der alte Zeit, do war's viel schäner noch wie heit. Do hot mer in de ganze Welt von unsre schäne Palz verzählt. Sogar in Asie, die Heide, die han so ebbes heere leide, dass unser Palz e Ländche is, als wie es reinste Paradies. Besonders han die Hunne all e Neid gehat, ganz kolossal. Dann in dem alte Hunneland hot's mit de Scheenheit schlecht gestann. De Hunnekenig hot a ball e Volksversammlung abgehall und jeder stimmberechtigt Hunn hot sich dort dabei ingefunn. Der Kenig halt e lange Red, dass em sei Land nit passe tät und s wär's allerbescht am End, wann mer die Palz erobere kennt. So hot de Kenig Sprich geriss, als wär die Sach schon ganz gewiss. Die Hunne aber han ganz wild in eem fort Beifall als gebrüllt. Und werklich, s hot nit lang gewährt, do sin se fort uf ihre Perd. Aus ihrem alte Hunneland mit 6 mal 100.000 Mann und sin gesprengt und sin geleppert, dass stunneweit de Bodem scheppert. Es war e wiescht und gruslich Bild. Das Hunnechores, braun und wild, mit krumme Bään und dicke Häls und um de Bauch e Bärepelz und schwarze Hoor mit Fleh und Leis und Zähn wie Elfebään so weiß. Die Aache ware schief geschlitzt und han abscheilich wiescht geblitzt. Mit Riebe han se sich genährt und mit dem Fleesch von tote Perd. Das han se roh und ungekloppt sich in e Beiche ningestoppt. So is das Heer erumgewuselt und s hat em ganz devor gegruselt. So sin se iwwer Kopp und Hals druf losgaleppert in die Palz. Und werklich, im e Verteljohr, do stehe se a grad devor. Am Rheinstrom uf de badisch Seit, dort, wo vielleicht jetzt Mannem leit. Do kreischen se vergniecht und froh: Hurra! Die Palz, do leit se jo! Bis moie heert se uns, de Hunne, vun Worms bis Lauterburg do drunne. Die werd erobert, schnell und fix. Die Pälzer wisse jo vun nix. Dann denne fallt's im Traum nit in, dass mir jetzt schon in Mannem sin. Die Pälzer aber han halt doch die Lunte vorher schon geroch und leie fleißig Tag und Nacht am Rhei behutsam uf de Wacht und han gelauschtert und gespäht, vor dass jo nix passiere tät. Oh weh, du guck mol eniwwer, die Hunne schwimme schon eriwwer. Do war im Rheinstrom e Gewimmel vun Rabbe, Braune, Fichs und Schimmel und e Gezawwel hot's do geb, als wär's e Pitsch voll Mollekepp. Und wie die wilde Hunneschare schon fascht am Ufer hiwwe ware, do han die Pälzer agefangen und kreische laut ehr Schlachtgesang. Das hat gedunnert und gebraust, als wenn e Strom do anne saust. Und iwwer dem, do krabbelt schon ans Land eraus der vorderscht Hunn. Jetzt ufgepasst, ihr Pälzer Leit, die Waffe her, s is heeschste Zeit. Eich Hunneknoche, eich Halunke, eich werre mer ins Wasser dunke. Jetzt druf gepeffert und geschoss und nix wie vorwärts, fescht druf los und gut gezielt, kee Schuss denewe. Hurra, die Palz, die Palz soll lewe! Schwupp, sausen 1000 Pälzer Lanze de Hunne in ihr dicke Ranze. Do sin se tausendweis versoff. Dann jeder Schuss, der hot getroff. Und jeder Peil, wo losgang is, der hot en Hunn eweggeriss. Do is de Rhei 8 Stunne lang mit tote Geil und Leiche gang. Und s Wasser war bis Rotterdam so rot als wie en Gockelskamm. So han die Hunne Blut verspritzt. Und s hot se jo keen Knopp genitzt. Dann was vun dene Hunneschare an Leit und Geil noch iwwrig ware, hot kehrt gemacht und is devun und war in Ewigkeit verschwunn. Die han Respekt und Angscht bis heit Vor Pälzer Feischt und Pälzer Schneid.